Puji dan syukur kapado Allah, nan awak syukuri, walaupun ari ujan, namun awak tibo. Selalu acok-acok awak bersyukur. Nan makna syukur ko adolah simpang ampek suko mananti, padang tujuah mangko pinaga. Ubek lakek pinyakik pai, jan sampai lupo jo tukang tawa. Kan itu nan syukur. Ko lah cegak panyakik e, suhu ndak disapo e lai. Ah, tu ndak syukur awak namo e tu nah. Salawat dan salam kapado Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di dalam Quran Allah terangkan, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Sesungguhnya Allah dan malaikat berselawat ke Nabi. Allah sajo nan mambuek Nabi, lai namuah berselawat ka Nabi. Apolagi awak umat Nabi. Padahal untuangnyo dek Allah tu ndak ado tu doh tu. Ah, untuangnyo. Indak nak Allah berselawat, nan Allah tu Tuhan je nyo. Kan iyo dak? Banyak nak Allah berselawat, yang Allah tu ndak ka dapek pahalo gai dah. Sia nan magiah pahalo, nan Tuhan inyo. Ah. Jadi, nan dipanggia dek Allah bukan manusia, tapi orang beriman. Ya ayyuhalladzina amanu, sallu alaihi, sallu alaihi wa sallimu taslima. Wahai orang beriman, berselawatlah kamu ke Nabi, ucapkan salam dengan sempurna. Wak nan tibo ko iyo beriman ko? Iyo beriman. Ah, banyak-banyak salawat ka Nabi. Ujuang salawat tu diminta. Sudah dibaco salawat, diminta ka Nabi. "Adrikni ya Rasulullah, adrikni ya Rasulullah, adrikni ya Rasulullah." Tunggu ambo, ya Rasulullah. Masuak sarugo jan sorang jo Rasul. Tunggu kami dulu. Awak rancana nan tibo kini ko, iyo ka masuak sarugo ko? Iyo. Amak-amak nan di suduik sadang alah galak sakali. Lai sato lo rancana ka masuak sarugo? Oh, lai iyo. Ndak doh baniaik ka masuak narako ko? Ndak. Singgah di narako sabanta? Indak jo. Jadi taruih ka sarugonyo. Walaupun tingga nak sumbayang. Jadi awak mangaji ko balambok-lambok je nyo. Karano ari ujan nan pokok jan basah. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Ambo mangaji ka Malalo ko lah acok. Anyo di musajik nan kini ko, nan sakali ko barunyo. Kiro diagiah lo ujian dek Allah. Di langkauan Pasa Malalo ko, waktu mah ujuang ka Sumani. Lah mangaji sajo. Bisuak siko jo baru mangaji. Di Muaro. Bisuak malam. Jan tibo lo pagi, ndak ado basobok-sobok. Malam. Kok siko ado jo, tu di pasa. Nan di siko bana, sajak iduang ditampuah angok, sajak pusek mulai bakarek, sakali ko baru. Kiroe diagiah ujian dek Allah. Tapi ndak lo ujian ko doh ko. Allah mancaliak ka dakek urang Pasa Malalo ko. Iyo sabana batua-batua ko atau indak, kan itu. Kalau baolok-olok jo Allah Ta'ala ko, ayo di siko nampak, eh. Kan iyo ndak? Nyo iman ko ado nan alah baurek di dalam diri. Ado sampai badahan, sampai badaun, sampai babuah, nan buahnyo ko bisa lo dimakan. Ado iman ko lega di muncuang je nyo. Samantaro urek e ndak tibo ka dalam ati dah. Kalau takako bantuak iman e, iko paretongan nan banyak ko nyo ko. Kenyataan ndak bara dah. Padahal kecek Nabi di dalam kitab Muraqil Ubudiyah diterangkan, "Lisanul hal afsahu min lisanil maqal." Perbuatan itu lebih fasih daripada perkataan. Bialah awak ndak ado mangecek, tapi berbuat selalu. Itu lebih diyakini dek urang banyak daripado mangecek banyak bakarajo ndak ado. Ko nan paliang babahayo. Jadi, kasudahannyo baa? Pangadilan yang paling terkejam di dalam idup adalah membiarkan pemikiran yang cemerlang menjadi budak bagi tubuh yang malas, mendahulukan istirahat sebelum lelah. Ko nan paliang bahayo. Pemikirannyo hebat, utaknyo cemerlang, tapi lah manjadi budak dek tubuahnyo nan pamaleh. Mendahulukan istirahat sebelum lelah. Mulai di awai karajo baru ATS nan dimintak, eh. Baranti dulu. Ha, jadi dek awak nan iman ko, iyo ne e baurek sampai ka hati. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Dapek kaji jo awak nan tibo ko, ah. Iko lah luar biaso. Labiah elok awak saketek ko dapek kaji daripado panuah musajik ko, tapi duo jo dapek kaji. Cak kini ko, Allah lah sudah mangatur. Kehendak Allah ndak bisa diganggu gugat dek awak. Di dalam kitab Al-Hikam, Sarah Mutu Manikam Al-Hikam, Syekh Abil Fadal Muhammad bin Abil Karim bin Athaillah As-Sakandari, baliau pernah berkata, "Sawabiqul himam la takhruqu aswaral aqdar." Mendahulukan keinginan tidak akan bisa menebus tirai ketentuan. A yang ditantukan Allah, salangkah ndak bisa kito langkahi dah. Iyo apo indak? Baitu juo kematian. Lihat dalam Quran. "Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Apabilo ajal lah datang, diterakhirkan indak bisa, didahulukan pun ndak bisa. Oh, ambo ado ka baminantu sorang lai, anak nan paliang bunsu. Tolong dulu malaikat mauik, sudahan ambo baminantu dulu mangko datang. Kalau ajal lah datang, ndak bisa di-stop. Didahulukan pun ndak bisa. Ambo ado kawan ambo di Tanjuang Pinang, Batam. Sebelum baliau tobat naik haji, lah pernah tigo kali mancubo mambunuah diri. Tapi nan mati ndak jo jadi dah. Sakali antaro Batam jo Tanjuang Pinang, di ateh kapa inyo mahambua ka dalam lauik. Indak bisa baranang, pingsan, tenggelam, dapek dek urang pencari ikan, dibawo ka rumah sakik, iduik baliak. Ndak jadi mati. Kemudian nan kaduo kali, rumah tingkek duo nyo hambuan turun. Nan kaki lai patah, nan mati indak juo. Yang katigo kali, oto taksi di Batam sadang kancang nyo ambuan. Baserak-serak tulang kaki, sainggo dikumpuang tulang tu disusun dek urang baliak, sampai lumpuah satahun satangah, nan mati indak juo, kalau Allah belum mentakdirkan. Sudah itu dapek dek inyo karajo, sukses inyo, sampai naik haji, diundang ambo ceramah ka Tanjuang Pinang, yang maundang baliau, inyo pulo yang mancaritokan ka ambo, alah tigo kali mancubo mambunuah diri. Sewaktu baliau sedang sukses, tu ambo tanyo, "Ji." "Iyo, Buya." "Kok kini ko Aji mati, baa?" "Oh, kok dapek, kok dapek, kok kini jan dulu lai, Buya." Karano nyo lah sukses. Sewaktu mambunuah diri tu ndak tantu karajo. Kironyo ndak bara ambo tibo di kampuang, dapek kaba baliau lah maningga. Ambo tanyo ka murid baliau, "Apo sakiknyo Pak Aji ko?" "Ndak ado pakai sakik ge doh, Buya. Hanyo mati jo taruih lansuang aja." Ah, cubo bayangkan. Tanpa sakik, kalau ajal lah sampai, mati, tigo kali mambunuah diri, kalau ajal alun tibo, ndak jadi mati. Jadi, dek awak, ndak mati capek awak ndak bisa, nan ndak kudian wak mati dari urang kalau ajal lah sampai, indak jo bisa. Jadi, kesimpulannyo dek awak baa? Caliak di dalam kitab Ihya Ulumuddin, karangan Imam Al-Ghazali, baliau berkata, "Masa yang paling lama adalah masa yang telah berlalu, tidak akan terulang lagi selama-lamanya. Tapi masa yang paling dekat adalah kematian, sampai sekarang belum tahu kapan waktunya." Kan iyo ndak? Awak nan tibo ko kasadonyo iyo ka mati ko. Kan iyo? Patuiklah bantuak-bantuak urang ka mati, iyo bantuak. Iyo ka mati bebo. Oh. Mati nan alun. Kalau ka mati, alah. Tapi kalau ambo caliak warna nan tibo kini, ya. Ko nan tibo, ko konyo, ha. Ko lah banyak nan ampia-ampia je nampak. Sabab kalau ambo caliak, tando lah nampak dek ambo. Dek caliak kulik lah banyak nan kanduang, diresek uban lah banyak manabua, gigi lah banyak nan gugua, mato lah mulai kabua-kabua, nan katuju makan bubua, dibao duduak lah suko maunjua-unjua, lah mangok-angok pintu kubua. Kayo lah maunjua-unjua tu nak? Kayo lah. Ah. Jadi mano nan maunjua taruih je lah. Ambo bukan managahan maunjua. Ambo mangecekkan tando-tando ka mati. Kadang-kadang elok jo malam konyo. Bisuak pagi lah tibo jo urang maimbauan. Uni nan basanda di tunggak tu lah dulu, kecek. Jadi caliak lah, kecek, ko iyo lo, beko. Iko kan contoh jo, beko. Lah. Jadi, dek karano itulah mangko awak mangaji. Dunia ini bukan tempat tinggal, tapi tempat meninggal. Kan iyo dek dunia ko awak maningga. Rumah nan ka lamo nan awak uni bukan awak nan mambueknyo. Rumah nan lamo awak uni urang nan mambuekan. Ndak lo gadang-gadang doh, sameter kali 2 meter. Indak ado pakai kawan, awak bana jo di sinannyo. Indak lo pindah-pindah, di situ je nyo. Iyo toh? Nan rumah nan awak uni, iko awak mamakai samaso iduik je nyo. Kadang-kadang alun tarakik mati lai awak lah tausia dari rumah tu. Kali ado lah tu nak. Kan iyo? Ha. Ado lo urang ko lah mati turun dari rumah e. Iko alun mati lai. Caro mausia baa, kain e diansua-ansua dicampakan turun dulu. Ah, kan itu, Pak. Jadi ko, jadi nan ka ditapek-i di awak rumah nan dibuekan dek urang, barnamo alam kubur. Rumah nan awak buek ko, iko bukan nan ka ditapek-i, Pak, tapi untuak nan ka ditinggaan. Iyo apo indak? Rumah nan ka ditinggaan ko, banyak juo urang nan ka ingin tingga di situnyo, Pak. Kadang-kadang alun tarakik awak mati lai, lah baniaik urang ka tingga di situ. Batua si anu ko lamo lai iduik. Awak nak mancubo lo sinan tingga. Kan iko ko kan? Tapi rumah nan ka awak tapek-i, jangankan urang lain ka tingga, anak kanduang wak sandiri ndak tadakik mangawani awak di dalam doh. Iyo apo indak? Jadi, urang nan cadiak ko bukan rumah nan ditinggaan ko nan ka dipikian. Rumah nan ka ditapek-i nan dipikian samaso iduik di ateh dunia ko. Sabab kawan awak ndak ado doh. Ah, ndak ado. Jadi, dek awak nan basamo di siko paralu dek awak kaji. Kalau buruak amalan awak, di dalam kubur nanti akan datang kawan awak, seorang manusia nan sangaik buruak, bantuaknyo sangaik buruak, baunnyo sangaik busuak. Sahinggo awak batanyo, "Sia angku ko saburuak ko bana? Sia lo angku ko takah ko busuak baunnyo? Alun panah ambo mancaliak urang nan saburuak ko lai." Pai ka sinan, galak urang ko tadi. "Eh, makhaluak, baa mangko kini jo angku tahu ambo busuak? Baa mangko kini jo angku tahu ambo buruak? Iyo buruak ambo, iyo. Iyo busuak ambo, iyo. Nan buruak, nan busuak ko, ikolah parangai angku samaso di ateh dunia dahulu. Bato kini ko tahu buruak, dahulu iko nan katuju dek angku. Ujan sangenek dak datang ka musajik lai." Ah, takah tu parasaian. Tapi kalau elok amaliah awak, akan muncul seorang manusia nan gagah. Sahinggo awak tacangang lo. "Man anta? Ma raaitu ahsana minka." Sia angkau ko? Ambo ndak panah mancaliak urang nan labiah rancak dari angkau ko doh. Angkau ko nan paliang rancak baru, sia ko? Baunnyo baun kasturi. Dijawab dek urang ko, "Ana a'maluka fid dunya." Saya ini adalah amalmu yang telah pernah engkau amalkan dahulu di atas dunia. Karano kerenah angkau rancak, parangai angkau rancak, lah ujan duo ari duo malam, tibo jo angku ka musajik, ambo ko mah, ambo rancak mangawani angkau. Ah, jadi dek awak nan mano kawan bisuak ko? Nan buruak e nan rancak e? Iyo nan rancak. Ah, kalau nan rancak, ndak bisuak kito cari doh. Kini kito mancari. Sabab kito di ateh dunia ko bagaikan musafir sedang keletihan. Tujuan bajalan alun sampai lai, ibuk bapak. Sadang bajalan awak baru. Itu mangko Nabi manasihati kito, "Wahai umatku, ringankan bebanmu, karena kamu akan menempuh jalan yang amat licin. Perbanyak bekalmu, karena kamu akan menempuh jalan yang amat jauh." A baban nan ka dikurangi? Doso. A bekal nan ka dipabanyak? Amal ibadah. Bara lah awak bajalan baru, Pak, Bu. Dari kandungan ibu sampai ka alam dunia ko barunyo. Nan ka ditampuah alam kematian, alam barzah, alam hisab, alam mizan, alam sirat, penentuan surga atau neraka. Masih banyak lai jalan nan ka ditampuah. Tapi penentuan selamat indaknyo awak ke depan, di ateh dunia ko menentukannyo. Nan singgah sabanta ko, siko katantuan e. Ka salamaik awak bisuak, atau ka indak. Kok ka masuak sarugo, silakan. Sarugo lah dibuek dek Allah. Ndak masuak narako, pailah, narako lah sudah pulo. Jadi, ma nan katuju dek awak, terserah. Karano tampek kaduonyo lah sudah. Nah, jadi manusia yang berpikir, dipikirkan nasib di alam kubur dan dipikirkan hidup kembali setelah mati. Kama jalan nan ka ditampuah dek awak. Jadi, di dalam kito mangaji, di sikolah kito pareso diri awak. Karano musuah nan paliang gadang dek awak, mulai daripado nenek moyang awak, yaitunyo iblis laknatullah. Baa mangko gadang manjadi musuah? Karano iblis ko ilmunyo banyak. Baa mangko manjadi ubilih? Ilmu banyak, baramal ndak amuah. Tu mangko ubilih. Tu mangko jadi iblis. Iblis ko panah manangih ampek kali. Kecek Nabi, "Anna iblisa ranna arba'a rannatin." Sesungguhnya iblis itu pernah menangis empat kali. Yang pertama, hina lu'ina, katiko dikutuak manjadi ubilih. Sebelum baliau manjadi iblis, nama baliau adalah Azazil, pernah menjadi guru malaikat di langik nan katujuah. Jadi, ubilih ko bukan murid malaikat, guru malaikat. Tu kahebatannyo. Dikutuak dek Allah manjadi iblis, karena baliau manjadi orang yang sombong. Ndak patuah kapado Allah. Allah manyuruah sujuik ka dakek Adam, nyo ndak namuah sujuik. Aba wastakbara wa kana minal kafirin. Inyo enggan sujud, inyo takabur, iblis ko termasuk orang kafir. Malahan nyo mangecek ka dakek Allah, "Ana khairum minhu." Saya ini lebih bagus daripada Adam. "Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin." Engkau jadikan aku dari api, sedangkan Adam engkau jadikan dari tanah. Ndak ka mungkin lo ambo sujud ka inyo lah. Karano sombong, dikutuk oleh Allah manjadi iblis, kakal nanti di dalam narako jahanam. Itu karajo e sampai kini manggoda-goda awak. Bilo nyo manangih lai, wa hina uhbita, ketika diturunkan dari sorga bersama Nabi Adam dan Siti Hawa. Nabi Adam mamakan buah khuldi jo Siti Hawa. Digoda dek iblis Siti Hawa, nan Adam digoda dek Siti Hawa. Akhirnyo Hawa mamakan buah khuldi, masuak ka dalam paruik, tu nan bakaluaan sakali sabulan dek urang padusi nan mudo-mudo. Dek Adam dimakan pulo, karano ndak talok bapisah dengan urang rumah Siti Hawa, tasakang tibo di angkungan manjadi jakun sampai kini. Iko adolah buah khuldi ko. Ambo untuang jo gapuak sakenek, ambo adokan buah khuldi ko ndak nampak bana doh. Pi mano urang nan agak kuruih-kuruih, nampak bana buah khuldi di siko. Apolagi sadang mancanguik. Manggaik-gaik buah khuldi. Kan itu. Diturunkan dek Allah ka bumi, manangih iblis. Nan katigo bilo nyo manangih, wa hina wulida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ketika dilahirkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ribuan nabi dan rasul lahir, iblis ndak panah manangih. Tapi Nabi Muhammad lahir, iblis manangih. Baa mangko manangih? Di sinan iblis tu tanto kaji banyak. Tahu e baa nan Nabi Muhammad ko. Ha, Nabi Muhammad ko nabi yang sempurna. Umatnya lebih dahulu masuk surga ketimbang daripada umat yang lain. Baliau nabi penyempurna, akan banyak mengislamkan umat Di situ nyo mangko manangih. A nan ditangihnyo, lah agak bakurang kawan awak bisuak dalam narako. Sabab umat lah dibawo dek Nabi Muhammad ka sarugo. Bauntuang awak manjadi umat Nabi. Nabi Musa batamu jo Nabi di langik nan kaanam. A nan kecek Nabi Musa kapado Nabi, "Ya Muhammad Rasulullah, kok lai buliah dek Allah ambo manjadi umat engkau, biarkan aku dipecat manjadi nabi. Ndak usah juo ambo jadi nabi, kok lai buliah manjadi umat angkau." Cubo bayangan kalabiahan umat Nabi. Awak iyo umat Nabi ko? Iyo. Iyo. Ah, bauntuang awak. Padahal Nabi Musa ko lah dijamin masuak sarugo. Karena baliau nabi dan rasul, tapi namuah dipecat jadi nabi, kok lai dapek manjadi umat Nabi Muhammad. Ko lah manjadi umat nan ndak malala nyo kalua lai. Diajak ka dalam ndak kalua je. Cak awak manjadi umat Nabi. Kemudian Nabi mulai lahir setelah mambaco kalimah Allah, nan nyo panggia adalah, "Ya ummati, ya ummati, ya ummati." Mulai lahir. Alun pandai nyo maimbau amak, terlebih dulu pandai nyo memanggil umat. Tu kacintoan Nabi kapado awak. Akan menghembuskan napas terakhir, dibawo nyawa Nabi dari ujuang tunjuak kaki ka pusek, a nan kecek Nabi buah bibirnyo, "Ya ummati, ya ummati, ya ummati." A dibawo dek malaikat Izrail nyawa sampai ka pusek. Samakin lamo samakin dak banyawa kaki lai. Tibo di pusek, abih nyawa dari pusek ka kaki. Manjalang tibo ka sinan, inyo baco, "Ya ummati, ya ummati, ya ummati." Lah tibo nyawa di pusek, dari pusek ka kaki ndak ado banyawa lai, babawo jo taruih lansuang ka ateh, malakik tibo di angkungan, a kato baliau, "Alaikumussalah, alaikumussalah, alaikumussalata wa ma malaktu aimanukum." Wahai umatku, karajoanlah sumbayang. Ijan ditinggaan sumbayang. Nan sumbayang iyo dikarajoan. Umat jo baru lah tibo di angkungan. Andaikan baliau ndak takuik iman tangga ka mati, mungkin sampai bapisah nyawa dengan tubuah nan dipanggia umat juo baru. Tapi dikhawatirkan beko tangga iman ka mati, sadatiak angok ka pulang kapado Allah, di situ baliau mambaco, "La ilaha illallah." Baliau bapulang kapado Allah. Kok kito ukua, ma nan gadang dari lihia ka bawah daripado lihia ka ateh? Gadang dari leher ke bawah. Jadi, kesimpulannyo baa? Lebih banyak tubuah Nabi tu memikirkan umat daripado dirinyo sendiri. Tangkah tu Nabi kasayangannyo kapado awak. Cubo bayangkan. Tu Nabi Muhammad. Satiok nabi ko ado doa yang mustajab. Dimintak kini, langsuang kontan kini. Seluruh nabi-nabi lah nyo baco doa tu seluruhnyo, kecuali Nabi Muhammad. Ndak nyo baco doa mustajab tu doh. Lah tangga gigi ampek nabi baparang, nan doa ko ndak jo dibaco doh. Luko pipi nabi, doa ko ndak dibaco. Kanai panah nabi, doa ko indak dibaco. Lah badarah tubuah nabi, manitiak darah sampai ka dakek batih nabi di Taif, nan doa nan ciek ko ndak jo nyo baco. Sahinggo datang malaikat Jibril, "Wahai Muhammad Rasulullah, engkau kan ada doa yang mustajab. Tolong Tolong doakan sekarang ini, ya Rasulullah, aku balikkan negari Taif, naiakkan ka langik, campakan ka bumi baliak, supayo hancur masarakat nagari Taif." Ah, jawaban Nabi, "Tidak, ya Rasulullah. Tidak, ya Jibril. Tidak, ya Jibril." "Baa mangko indak?" "Doa itu tidak akan aku baca." "Baa mangko indak dibaco?" "Sengaja aku simpan doa itu." "Untuk apa?" "Untuk umatku nanti di hari kiamat, supaya mereka banyak masuk ke dalam surga." Cubo bayangkan. Cubo bayangkan. Ndak sayang Nabi ka awak? Dicubokan sakik mati umat ka dakek Nabi, percobaan. Malaikat Izrail mancuboan. Sudah dicubo, dielok baliak. Batanyo Nabi ka Izrail, "Izrail, ya, bantuak ko angkau sakiknyo nanti mancabuik nyawa umat aku?" "Oh, lebih dari ini, ya Rasulullah. Ini belum seberapa. Iko ko lah bauruik-uruik, lah balambuik-lambuikan, lah bahambuih-hambuih." "Wahai Izrail, jangankan lebih daripada ini, sakit seperti ini saja, mungkin umatku tidak ada masuk ke dalam surga. Sekarang saya mohon kepadamu, ya Izrail, kumpulkan seluruh sakit mati umatku di dunia, berikan kepadaku sekarang ini, biar aku yang tanggung supaya mereka masuk ke dalam surga." Sakik dimintak dek Nabi supayo awak masuak sarugo. Ah, di siko dijawab oleh Al-Quran, "Tatawaffahumul malaikatu tayyibin, yaquluna salamun alaikum, udkhulul jannata bima kuntum ta'malun." Menemui akan mereka malaikat maut, hal keadaan senang. Malaikat berkata, "Salamun alaikum, selamat kamu, udkhul jannata bima kuntum ta'malun, masuklah kamu ke dalam sorga dengan apa yang kamu amalkan." Kok lai baibadah awak, mamulangan diri sabalun awak diinalilahkan dek urang, ah, di siko ndak sato malaikat mauik tukang cabuik e dah. Batua, urang punyo tibo manyapuik, urang mananam tibo mancabuik. Dengan catatan baa, "Mutu anfusakum qabla an tamutu," matikan dirimu sebelum kamu mati. Kalau lah mati awak sabalum mati, urang tingga nanti manapek e jo lai, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un."